Your Excellency, the Governor, Deputy Governor, bawasiri baito, aba MCA bachira, n'abageni bose bakirengenje n'abantu bagitutu cyace, buyamure naende. Tiga abantu bamanye nga gitutu cyace nenda yenchogu gebwate mesobwa igatwara emeratore igatwara kiregento. Kende nkeri ko chakikende. Biamono. Nare ko tebya abantu bamintega. Simboyo. Chikampeni nchakorwa. Nenga kieriye chikampeni ntu abwato bokomu. Tware ko kandi kubuna abagetutu nga twaro kigwo muntu. Oyo toko chikachora kuno mugabana. Mwitabete. Ntu ategete simba. Kento nare ko korera Your Excellency ntwe kuno mugetutu. Nche kon kora heke ombege kia bakansora. Mugetutu na Kisii County. Naende ninche nara committee ya oti musimba yare okore campaign. So kwa niaba yaba getutu baito intukende gyonsi gego kwano otarochi bonge bw'abantu bunaba timoto baranga naba getutu kamuranje abumwa barabuna abantu binabs bamwire ko kola mangana abo getutu baito moko ogete ekeronde mae wobo wasiri nande gwechi chiro orokiango twensiga nganto wete buya mono wono timu simba sukago chagete ke yemo iga mororekane ina ere timu eri yakorete campaign kabwatana nabangi naba nere kware ko ba ukuranga uwinye mwaro chande ba ukuranga uwi etimu nere yabangi nabwo abachete ko ngango itore bakakure kura tenene mono asenge nchonta ntanyare ko batura marieta ne kisa kyaherire tiga basari utigo go sari utiga buya mono nere timu eri yakorete gas nande ere chonchere maiso buya mono rogote to masakuobo no tore kumayao no to kubwatsi na to kubwatsi ngamangana ali no to kore county kora no boremu no tore no getutu tarasuko uchiande ndi no tore naye yanti gerero tasanga sese ni byama. Your Excellency the Governor, Your Excellency the Deputy Governor, all protocols observed. Amaje tengoro ku Paul Ongera Angweni since he answered immediately orojero rabuti maiga abantu baite bategete gas and you have come here to demonstrate so corregas. Thank you. Your Excellency the Deputy Governor, n'abantu bose tubane tuto n'abagore mwese ndiyamure ncengoro ku Simon Atangi na nche nabo lyo bwa MC wa Sense Ward alama yane yari ngo muongo abantu bagande byo muongo no molare ngaratigero nchongo. Your Excellency karibu sana Sense ngwanya kutachapiga kiasi uwanja kwa utaoje ni masa kwa severete na rasa mirama ya. Thank you so much. Your Excellency our Governor, Deputy Governor, you speak on behalf of all the staff, MCS, n'abantu babo getutu cyace no mbiyamure naende mwagokire korra Governor biyamona sogo chankoro kwa Edwin Orina Ategi. Governor and the county officials na wadozi imbere gambia mole njegano kwa Chafet mokaya mogaka na bortie keroke bemisie segwadia marani abantu bagantemenga nyole ndage urage unorake tumyo kwa chikura gaki egendera sa gafana gaki barito aborti gaki toba sa gaki jote keriya sigare county non tumyo kwa soni chiko chiro gaki gaki to achande kerega gaki tokonye gaki gafana Liamana mheshimiwa na Sokoro. Your Excellency, all protocols observed. Na tebali kare nganje ngoro kumengo chwangi na ande se itombo getutu ga. Your Excellency ga bo getutu njetindi kerentane ndega naona nyore tua igonde tebe tebanga maro mokorie gasi number 1 kurugitutu chache note ninje ndo mokorie gasi number 2 kurugitutu chache note muntu teyo mokorie gasi kurugitutu chache note nonye noyomo nonye uriye wegetu uranguse teruga ariyo teruwe mirimo
egento gioka gabana akora no kuregrasio muntu nga ayo somera tegento geto koreka wakora mangana ayu mere mene miya kora usinemibe ibanta etagoteba ng'a mang'ana agende kuriboge tutuga iga ng'antu ateba ng'a omogabano ituro bisiasikwe enamba ya kabere ntebe ng'antwe ekero twagambete ntwasige tukere constituency naki tokorokorwa enda ya enchogu encherende kere gesagu kere county ya Kisii nao kemenyete bogotutwa amang'ana amanene totogete omogabano itasikwe naende okore emeremo buna university yaye goteba tutaramo naye ebintu byansi byoburonge ondo obwate ebiagaso aganye naende achigotenera kuchio chikura nchiarete toeri bagatokora emeremo. Your Excellency, I want to thank you for choosing Marani itutu chache note buna asa atangane igoire project ye market ase county ya Gusii korokise county ngima omonto igyo gocheta bire igyo mugabano ina banje tositabanje Mheshimiwa Gavana abantu abaye kwa yingo kuoma na bari nk'ababuturu ariko butubare ebare gukure bamenta magana bamagande gasi twayara nebo gamente emirimo notetera okubwatesia mana twahakikishire kaunti ya Kisii yakoreki yabereria kitutu cha south and north notorama naye and I will make sure we have delivered unawa MCA area and we will support you. Abantu baminto babuge tutu mbiyamuri mwezi mbiyamuri ologokwana akoro kwa Amos omweli Mukaya omwe MCA netiko igo gabana ntoko support ntubari ya simply torale dream yabere enda abantu baminto nganjiri nkwana igabire mugitutu piwa nande muntu ore minority moto choroti unaba MCA twaende tujugo koterera gabana gusikumurama ekwato choroti tungo kalira sina gabana talibo nandi bono gakino n'abana n'abagakekera muri nyumba mwarwanira ari butuko ngwana mungo tete abantu kantu arwanete wose mogo kira igo mwanda mosmairi abantu lakini mama itunga ngakyobo ko muri nyumba wana ntugabana na butora iga na butungo mukungu musaje na tuwaka na togoka tuko mutwari tokora twasmairi torara tokora abantu baitegas na ari amangana asema gosari itokore kedisha ngo balira bugotenga na baba kitutu gutubwa tigamanye ngamba twakira chikura tutororo ko bari present toraba ishmuwa kianda ono gaki babere baraba batemeri rain baraye ni ndate torabe tumu eto ko bari present narawe nakire no ko rega na ngote binare chari omishmuwa alfo ogotoranga na chigazi chance chende gucha to basa gutweba tali bagitutu abos baokorama abaokorama bari babere batatu kirendege gitoka kabanta abari igaste gitoka abanta abakoreki Excellencies, all protocol observed. Abangina baitu bamarani mbiyamure mbore nomogoko. Your Excellency, for your information, echiro n'abangina goze bano itena gosabirenga even any means that intonyore credit facilities omokopo bw'abangina kironi kyabanyalire at least bayirane chiro bakore biashara. Governor, Deputy Governor, waziri, waheshimiwa mwere kama mwezi pingo kwa n'abantu baminto bamara nimbu ya muri Mbuyamana njewe ngokuwa naga no muigo kwa marani kino mojo koro nyabiya omanyeti omwako yo nsokoro yane omwako nyabiya ko bori toke nsokoro yane ege ntongo bateineke abantu baito chanarengo monto motanga ni gotebya ngomo gutupe yo mu butiri gasi yo rinchake korwani zimba bwarati akabora ya tutige siyanse mbe boniga ntwariana segi se ata yairire yo tokorera abantu baita magendero eso wano abangina bane ba tenko na muri chiro nyakwe ito nanje mere cheninyara mere tie pare ya nande yemo sikuranchi aerete emirimo yansi pimwate biri mugafana intubuna aba MCA nintu tokubwaterana no mugafana tokirani gasi county mu council ori mukuru kwana igagichana enye mware ko muigana akwa no kora intwe nigatoko benda ase gavana na bali bande nimwe ase gavana ibo ya Excellency Governor
enyomba yana y'omugetutu ninche omonene yani esokoro yaitu nere enene y'abagetutu segitege bogetutu intwe no turi maega yao kogosira toikeranie manifesto yao n'abantu baitu ba Kisii County bagwene chikura chinyinge chia bogetutu nagotebiri tari rimo esababu yagera togachinyora naende ntokuoba akokwana ekero turi nayo na ntokuoba agokwana ekero turasa abantu abange gavana natorendete nayanda nkaa tigatura nenkaa chitokwane gavana ito tarachenchia tararuta odonias toyagabaraine gavana ito odetaya butire ase Kisii County n'omugetutu egento gioka nogochenchia kiro omonto agenda asa gokora ase aragiya like abanyina baria abakoro bara ekero omong'ina nkoriba egento kiomoriarire taraige kegero ondoniasito yadarigero nakibono yabo nayo tukubeke bepangirio egobuya igo twabasabiramo ndiamono egento kene your excellency because I want to finish now amangana yokubutu kwa abantu nkoyo inche gonde vice chairman ye committee ya lepa egochungusa gavana Simba igamangana yokubutu seita tayo nane nateya abantu basensinga ki imoko no gotetemekerie tekingi neririto igo mora bulio kekere kingi yararires imoko no gukumia amangana amange omweshimiwa etaya twarenge buo koigore municipality yogero igonte getogocha gocha ekabe tiebe kuno mbariri to koigore municipality ya Marani abuo kyagara ngwante bingen kingi ngo koranderas dirina atete buongo koboringa mweshimiwa minto abantu basizi bakorera ngango babutore abantu bigatinko butamondo nyene mpango yanengendete serikali in state ya ningeri kero muntu amubabe biamo ekingi nogo mwagara chingo miliyara iguruya kwa niaba y'abagetutu bonse pibaraiga bali bakwani n'abatarakwana your excellency adokore nimbiamono sana asogoche torokwanga akerete siminga ngojo le Marani around 6 p.m. okwangete instructions singangiche make sure asaiga na are in order. Your excellency no narenga ne team ye ka make sure nga you are coming and you are safe ga monto tayo onde nare ga bangina orate gi mwana oyo etai. Your excellency abangina abako ni chiro obante betinga eno mwana obo ayenye mamu mino to taria ari motondoka aiga no bara angina abaga kandi mbate batenga ngo kwira bari kisara okore tamu yao naende kugotake ya kabere bakwae. Your excellency abagetutu n'abantu bonse bagusina bawo naye tata nagoteretiriritu arenge ko Mario gaseka na detinga bono ekwanyomo mongina obwate paka abachokoro bona karwa korangira sokoro oboitaba okorangarira ati none obwate chinderu ngakio bona amonyore ni mingi chieri yarenge gari bonse pintu n'abana bawo wikoriu munatoko iwa na onde bwens pio kwani tato mwabo nkororale bobe namba 3 usi nebwate leadership asegu bogetutu ereya moyabo onya mangana karo angutu ayaikiri. But your excellency have been in office for only 3 months, just 100 days. 100 days nama tuko kuro monta kweri tuko wepanga noni intu na tore ga wa MCA abandi mbara batarayiga the other corners ye ward ne ward yerenke kuboye county nari gusaba abantu bamintu litanto sabero mugabano eli akabire tumubwatesie eli agatatu nyamana karo nabo tokuga umwana wenyororo gaminyoka yuno oraiga abasekare karansora itanchoka yamono sa your excellency nje nari usabe sauliri tukeri nkwenda kwarenga asande ndibuna barai ndota eteto ligiri bagato engage one another and we have sent a request to Senator Ito
ntwarenge nere gari karutwaje tugosabe misa y'abagaka ntwatebete tutetukumira na the 9 of us tukwane egoto ntubwate issues will come in house and discuss abagambi abako engage one another asa manganare ndurigoje se public tugukwana na ende nimanyete tutasikizana abantu mbali getwe county lakini toiranga otubwate kigasi nyingi twiziko bara abantu barikira bara bakesa aba muraba bawo bagera kingo byayiga babante bingango tebwaki ekaroje gochaka konyora bibago binde tobeba gose na muna kimwande iyo idea yo atanga bagetutu ngantu aetwe gasi nyingi mbake bali getwe lakini na barikire across the county asa magosa abete ntota getiko irorera umugabano ito no ito na akore tamu yae na ende ntu amubwate 100% kurubo basi paka bogetutu umugako ito James Service ngwae tokumusabera amaya asekeria gukora a succeed gosebona abantu baminto lakini asebono umugabano okisi county bakorokwa po Simba Arat tini komenta tini korusi no mo debit yae igakorokwa Dr. Robert Onsare Monda oyoga abana bwabarayi baito na inje buna nagenda agari inje leader ya minority tukubata na majority twakonya gabana okolegas asa manganare andika mbea we go and discuss ebintu nebinge toko mu advice na ende karoto amotebiri o change se karamu igo teye lazima toche gaiga mu mayako mayanga gokora kitore igo mbiya mono ntwalenge no mu chumbo ito Chafet is a good man. I have talked to him and your excellency ntotoligiri bagatoche nere okorora is a very able man, is working well lakini sometimes your excellency leadership netagete ko grow in stages.